Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. KBC mungdan hkyik hkai TV online kaw nna, Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun lu na matu ahkaw ahkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Shawng nnan chyum mungga hpe e hti nang nngai. Shagu Sharawt laika daw kaba 3 kaji 22, Yehowa a chyeju majaw sha, anhte n htum mat ga ai, shi a matsan dum ai myit ma mat chye ai n rai. Matut nna, Kasa laika daw kaba 4 kaji 12, shi hta shade hkye hkrang la ai lam n nga sai, anhte hkye hkrang la ai kaw du lu na matu, sumsing lamu a npu shinggyim masha ni hta jaw ya ai mying ningsang shade, kanang mung n nga sai ngu nna htan mu ai. Dai na, na mungga ga baw hku nna, Yehowa a chyeju hte sha ngu ai hpe madung dat nna, garan kachyan mat wa mayu nngai re. Moi anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni hpe, shaning manga shaning rai jang, ndai amyu ni mat mat sa na re nga nna, mungkan na hpaji ninghkring ni gaw sawk maram masam lu ma ai ta? Hpa majaw nga yang, anhte a ji woi ji wa ni hku nna gaw, n se n sa n daw ning a lam galaw ai, poi langai mi galaw sai nga jang, tsa lu, ndai nang hpan lu sha ni, gan ni nga jang e mung, joi shi lam n hku nna lu ai sha ai, dai poi hta nga gaw, n se n sa, amyu myu num shaw la shaw rai na nga ai. Dai hta n-ga, ndai nang hpan malu masha a majaw, shada ga li ga law naw rai nna, gasat gala rai nna, anhte amyu masha ni kanoi noi htum mat wa ai, mat mat wa ai amyu ni tai wa sai. Ana ahkya hku nna nga timung, kalang gyi maksa amyu myu rai nna, kanoi htum mat wa sai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte sha anhte n htum mat ai ni re, ngu hpe, ndai chyum mungga hta mu lu nga ai. Kasa laika daw kaba 4 kaji 12 hta na tsun ai hte maren, shi hta shade hkye hkrang la lam n nga ai, ngu ai. Anhte amyu sha ni hpe Yesu a hkye hkrang la chyeju a marang e sha, anhte gaw dai ni hkye hkrang la ai amyu tai wa lu sai. Ehpesu daw kaba 2 kaji 12 hta tsun ai. Dai aten e Hkristu hta nanhte n lawm myit dai. Israela masha ni a mungdan a shinggan e nanhte nga ai hte, dai ga shaka hte seng ai ga ndat ni hta tsasam ni rai nga myit dai, rai nna, mungkan ga hta myit mada shara mung, Karai Kasang mung n lu ai sha, pra nga myit dai hpe dum nga mu. Ehpesu masha ni, shanhte a ginra ni hta grai nga mu nga mai, galu kaba wa ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe shingdu dat wa ai. Dai dan a kasa Pawlu hku nna gaw, nanhte hpe, nanhte kaning re karing karang re prat kaw nna, matsan mayan re prat kaw nna, nanhte hpe hkye la hkrang la ai Karai Kasang a chyeju san san hte sha, nanhte gaw Karai Kasang e lahku la ai ni tai wa ai lam hpe shawng e, nanhte gaw Hkristu hta n lawm ai, Karai Kasang a jahpan hta n lawm ai amyu ni re, rai timung, Yesu Hkristu a chyeju a marang e sha, Karai Kasang e lahku la ai kaw lawm wa ai. Dai hte maren, dai ni anhte Wunpawng amyu masha ni rai timung, lai mat wa sai, tsa ning a wora maga de, anhte amyu Wunpawng sha ni a matu, myit mada shara n nga ai hkrit hpa tsang hpa rai nga ai. 2 Korinhtu daw kaba 4 kaji 4 hta, nat hpara wa gaw myi shakyaw kau ya ai, nga na tsun tawn da hte maren, bawnu jahten kau ya ai, anhte hpe makam masham lam, amyu sha lam, sut masa hpaji lam, hkam kaja lam, mahkra hta ningsin chyip chyip chyap chyap rai na anhte nga wa saga ai, nga lai wa saga ai. Rai timung, anhte Wunpawng sha ni hpe, 1877 ning hta American sasana, Karai Kasang gaw ndai sasana dat ya ai hte mungga lu la ai majaw, shawng e nanhte amyu n rai myit dai, chyeju lu ai n rai, ya gaw nanhte chyeju lu ai amyu, hkawhkam amyu, hkinjawng amyu rai manit dai, nga na, Petru laika, daw ba 2 kaji 10 hta, 9 hte 10 hta, ndai hpe tsun tawn da nga re. Dai majaw dai ni, Karai Kasang a chyeju hte sha, anhte amyu Wunpawng sha ni gaw, katsing kalang karing karang re prat kaw nna, dai mungga marang e, dai ni anhte 100 ning du mat wa ai ten ni hta, anhte amyu masha ni grai galu kaba mat wa ai, mungkan hta chya mat wa ai amyu ni tai mat wa lu ai, dai hta n-ga, anhte KBC madang hta mung, anhte Yesu hpe lu ai hta sha n-ga, anhte hku na mung, Naga sasana ni hpe anhte galaw mat wa ai, 100 ning jaw masat poi galaw ngut ai hpang, anhte 3 ning 300 sasana ni, daw jau sasana ni, Wa sasana ni, Kadu Kanan sasana ni, anhte sasana, Yahkai sasana, Sinpraw hkran sasana, Sinna hkran sasana ni, amyu myu anhte galaw mat wa hta sha n-ga, anhte Chyum jawng lu ai amyu ni mung rai sai. Chyum jawng mung anhte Chyum Taksu madang de anhte lu mat wa ai. Chyum Hkawling madang, KDCS n nga, KDC Kutkai n nga, ginwang shagu mung, anhte Karai mungga hpe sharin la ai Chyum laika jawng ni mung law law anhte hpaw shabawn mat wa lu ai hta sha n-ga, anhte ginwang mung, ya dai ni na ten hta ginwang 16 du hkra mung hpaw jat mat wa lu ai, buga hpung 400 jan nta sha n-ga, hpung shawa mung anhte 400 jan 500 hkawt, ndai ram law htam wa ai ngu gaw, Karai Kasang a chyeju san san hte sha, anhte amyu sha ni galu kaba wa nga ai re. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte manit sakan shagu, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nna, anhte gaw n mai malap nga ai. Matut nna, 2011, June shata 9 kaw nna, kalang mi bai, anhte a buga, anhte a mungdan hta, ndai hpyen asuya wa hku nna gaw, anhte amyu Wunpawng sha ni hpe, KIO, KIA hpe gasat ai gaw laja lana, mungkan majan hku nna bai gasat wa ai. Ndai zawn na gasat wa ai shaloi gaw, nbungli hte, tinang mungdan kata na nbungli, maigan mungdan na nbungli ni, maigan nhpyen ni, n-gun laba hte, hpyen laba hte, laknak kaba hte, anhte amyu masha ni hpe shamyit shamat na matu gasat gala wa ai rai timung, Karai Kasang bau sin ai makawp maga chyeju hte sha, Chyum laika hta tsun ai Karai Kasang a chyeju hte sha, chyeju a majaw sha anhte n htum mat ga ai, nga na mungga hta tsun tawn da ai hte maren, dai ni anhte amyu masha ni ndai majan hta mung anhte gaw lawt lu ai amyu anhte tai lu sai. Karai Kasang hte rau rai yang, Karai Kasang anhte hpe n kabai kau ai, le dap ba masum kaw na hpyen la langai mi kaw gaw shi hkawm taw nga kaw nan, miyawk kaba nan shi a jawbaw ik kaw wa hkrat bun re rai timung, n kabaw ai. Karai Kasang bau sin ai, Karai Kasang makawp maga ai mada mara lam n lawm yang gaw, grai hkrit hpa tsang hpa rai nga ai. Hpyen hprawng hpyen yen ni a makau hkan e bawm ni, myawk ni hkrat ai, gade lang she re rai timung, Karai Kasang ahkaw ahkang n jaw ai majaw, si htum mat ma ai ngu lam n nga ai sha, anhte law law dai ni mungkan hta anhte amyu sha ni naw grau grau nna law htam wa ai. Ya ndai ahkying aten hta a mung, anhte hpyen yen gaw sen 42,000 jan mat wa nga ai. Hpyen yen dabang ni mung, 100 hku na nga mat wa nga ai. Yak hkak ai lam, jam jau ai lam, law law nga ai rai timung, n hkam n jan lu na daram, Karai Kasang n hkrum hkra shangun ai sha, anhte hpe lawt lu na, kawt wa lu na, bau maka na matu mung, Karai Kasang gaw shi hte shi hku na lam woi nga ai, bau sin nga ai, ndai ni hpe gaw sakse n hkam ai n nga lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe, ndai anhte hkying 2011 kaw na ya ndai hkying aten du hkra mang hpyen wa hku nna gaw, anhte hpe lam amyu myu hku nna gasat gala taw nga rai timung, anhte amyu sha ni hta Karai Kasang a chyeju hte anhte lawt wa lu ai, Karai Kasang a mauhpa rai nga ai. Ya Karai Kasang a chyeju ni hpe se tsun ga nga jang e gaw, dai na tup tsun timung nga a baw n rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw ya ai, anhte hpe hkrung nga shangun ai, ngu ai gaw, shi a yaw shawng shada lam nga ai. Israela masha ni hpe Egutu mung kaw na shalawt la ai, Babulon mung kaw na shalawt la ai, nawng hkyeng kaw na shalawt la ai, ndai yak hkak ai lam hpan hkum sumhpa kaw nna hkye la hkrang la shalawt la ai, dai chyeju ni gaw, majoi mi Karai Kasang jaw ai n re, Karai Kasang a mungdan gawde sa wa lu na matu, masha law law a matu sakse tai na matu, kaga masha ni hpe bai karum lu na matu rai nga ai. Dai majaw, Tara Jahprang daw kaba 8, kaji 7 kaw na 17 hta, Karai Kasang a chyeju hpe n mai malap kau ai lam hpe tsun nga ai. Karai Kasang anhte hpe bau maka ai lam, anhte hpe lam woi ai lam, anhte hpe yak hkak ai lam, anhte hpe mayam prat kaw nna hkye la hkrang la ai, dai lam ni hpe, Israela masha ni hpe kachyi mi mung n mai malap ai hpe tsun ai zawn, dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni hpe mung Karai Kasang gaw, ji nat a kata kaw nna, anhte hpe gare shaw la ai, Karai Kasang anhte hpe lanu lahku ai, ndai lam ni hpe anhte gaw n mai malap nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe anhte malap kau jang gaw, anhte hta grai hkrit hpa tsang hpa rai nga ai. Dai majaw, American ni gaw anhte hpe amyu n bung ai, htunghking n bung ai, rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe shanhte hkam la lu sai majaw, anhte Wunpawng sha ni hpe, anhte Kachin ni hpe, Karai Kasang a mungga hpe sharin ya ai, shanhte hkam la lu ai chyeju hpe, anhte amyu masha ni hpe garan kachyan jaw ai, shanhte zawn galu kaba wa na matu, anhte hpe asak ap nawng ai, ahkying aten ap nawng ai, ja gumhpraw ap nawng ai, ndai hku nna ap nawng let, dai ni anhte hpe jahpaw jahprang sa wa sai re. Dai majaw, ya, American ni gaw dai ni mungkan hta kadai mi hpa mi tsun tsun, shi hte shi hku nna galu kaba taw nga ai, ya na gumsan makam Donald Trump ma tsun e, asuya hpe hkrit n ra ai, Karai Kasang hpe she hkrit mu, Karai Kasang hpe she hkungga mu, Karai Kasang hpe kamhpa mu, nga tsun. Dai majaw Karai Kasang hpe kamhpa ai ni gaw galu kaba wa na, mungkan hta wunli lu na, wundan dawng na. Dai majaw, Sara kaba Doctor Ola Hanson gaw, 1927 ning, March shata kaw, 50 ning ja Jubilee kaw, Sara kaba Damau Naw lata hta ndai Chyum laika ap ya shaloi, nanhte ndai Chyum mungga hpe hkan sa nna, madat mara hte nanhte hkan sa jang, nanhte galu kaba wa na, chyeju lu na lam hpe tsun ai. Nanhte ndai mungga hku n hkan ai sha, madat mara mat jang gaw, anhte hpe dagam dala hkrum na ngu ga rai nga. Dai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a hkye la hkrang la ai chyeju hte sha, anhte galu kaba wa nga sai, anhte amyu Wunpawng sha ni galu kaba wa nga ai. Dai majaw, ning rai na galu kaba wa nga ai hpe, anhte gaw grai Karai Kasang hpe chyeju dum ra nga ga ai. Bu Hkawm laika daw kaba 16, kaji 31 kaw na 34 ni daw hta, hpa tsun a ta nga shaloi e, Karai Kasang gaw Mawshe hpe Israela masha ni hpe woi shangun ai, dai shaloi, Israela masha ni gaw Mawshe woi awn ai hpe n dawt ai ni grai nga ma ai, mara shagun ai ni nga ai, Kora hte seng ai masha ni gaw gumlang wa ai, Karai Kasang a chyeju hpe n chye na, Karai Kasang a chyeju san san hte sha, Ndai Mawshe gaw lam woi nga ai, amyu masha hpe woi lahkawn nga ngu hpe, myit n htawt ai lam ni a majaw, gumlang wa ai. Dai majaw, Kora hte ndai matu mara ni hpe jahkrung arai hte hpawn le, ga hpaw malang wa na yawng hpe, ga mayu kau ai lam hpe hkrum hkra lai wa sai. Lamu ga chyip rai mat hkra dai ni hpe mayu kau. Dai majaw, dai makau na ni gaw, manaw mana hkrap shabam ai hte hkrit gari nga ma ai, nga. Dai makau gaw, Lawban nat nawng ai ni mung naw nga ai da. Dai Lawban nat nawng ai marai 250 mung, shanhte gaw ntsa lam sha galaw taw nga, myit masin n lawm ai, myit masin hta n rawng ai sha nat taw nga. Dai majaw, Karai Kasang yu ai shaloi gaw, myit masin hkum hkrang mahkra hte n re majaw, Karai Kasang gaw dai ni hpe Karai Kasang kaw na wan hte nat kau ai, ngu hpe, Chyum laika hta mu lu hku re. Dai ni anhte Wunpawng sha ni, Karai Kasang a chyeju hte sha, anhte nawku makam masham lam hta rai timung, dai ni anhte hpe, anhte kaji kawa ni, ndai madang du hkra lam woi wa masai. Anhte sasana sara ni, anhte hpe myi hpaw wa na matu, chye chyang wa na matu, ndai madang hku na woi wa sai. Anhte a makam masham kaji kawa ni hku na rai timung, anhte hpe ndai madang du wa hkra, myit hkrum mangrum kahkyin gumdin ai hte lam woi wa masai. Rai tim, dai ni gaw, ndai Karai Kasang a chyeju hte kachyi mi myi hpaw wa ai shaloi, woi awn ai ni hpe dinglun wa ai, woi awn taw nga ai ni hpe n dawt wa ai, ai sha, ndai gumlang wa ai zawn zawn n rai nna, nawku hpung ni mung amyu myu daw wa, hka wa, bra wa, shai wa, mara shagun hkat, shatan hkat, ga li ga law, nga baw re ni grai law wa taw nga ai, myihtoi masu ni kaw na hkawt, amyu myu nawku hpung ni hpe shatan nhkan n rai taw nga ai, ndai zawn re ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe n gawn n sawn re lam ni rai nga ai. Dai majaw, chyeju hpe, chyeju hte sha anhte galu kaba wa lam hpe dai ni anhte myit dum ra nga ga ai, anhte sadi ra nga ga ai. Dai majaw, kam ai hku Karai Kasang a chyeju hpe n gawn n sawn re ni gaw, dai ni mung lamu ga Karai Kasang gaw mahkra hpe galaw lu ai, kalang ta naw ma-ut kau lu ai, kalang ta mayu kau lu ai wa re mahkra hpe galaw lu ai Karai Kasang re. Lawban nat nawng ai myit su ni mung, atsawm sha nat nawng ra hku rai nga ai, myit hta n lawm ai sha, mungkan na lam hpe chyu sha myit nna, tinang galaw ra ai shagu hkungga hpe gaw madung n dat ai hku na rai wa re shaloi gaw, dai wan mung dai ni anhte a makau hte hta e rawng rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte gaw Karai Kasang a chyeju hpe anhte myit dum ra nga ga ai. Hpang jahtum hku nna, nga gaw, Yawhan 15 kaji 16 hta tsun ai hte maren, nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai mahtang she nanhte hpe lata la myit dai ai, nga na tsun dan da. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hpe anhte laksan, anhte hkam la sai re, lata la sai, chyeju hkam la sai, anhte Hkristan ni hku nna gaw, Shakawn Kungdawn 116 kaji 12 hta tsun ai, Yehova a chyeju hpe, Karai Kasang jaw ya ai chyeju hpe ngai kaning di na wa lu na, nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na, Karai Kasang a chyeju anhte law law hkam la lu nga ai. Kasa Pawlu tsun ai mung, ngai hkrung nga ai gaw Yesu re, nga. Yesu a marang e sha, Karai Kasang a chyeju hte sha, anhte asak hkrung nga lu ga ai. Karai Kasang a chyeju hte sha, anhte magam bungli hpe galaw nga lu ga ai. Karai Kasang a chyeju hte sha, anhte makam masham lam, amyu sha lam, sut masa lam, mung masa lam, mahkra hta anhte hkawm sa nga ga ai. Dai majaw, dai chyeju ni hpe myit dum let, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe ndai mungkan nta e, mungkan hpe ap nawng na, daw jau na matu, anhte hpe san tawn da sai hte maren, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Karai Kasang a chyeju hte sha, anhte asak hkrung nga lam ni hpe, anhte myit dum let, mungkan hpe daw jau let, asak hkrung hkawm sa wa na matu, ndai mungga hte atsam dat ai hku rai sai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.